والسلام على رسول الله، وبعد. Ибн Джарир ат-Табарис дийцина дийцар ду хӀара, шена гина долу, Дела реза хила цунна, баккхий имамашах ву и, Къуръан тафсир динарг ву и. Хьарам долу ризкъехь Делан дуьхьа собаре хилахь, Дала хьанал долчу агӀор хьалуш хилар дуьйцу цо. Цхьана дийнахь хьаьжцӀахь вара ша, цхьа мохь бетташ хезара шена: «ХӀай Маккара ахӀлу, 1000 динар чохь долуш тӀоьрмаг байна шен, и карийначо хьалахьара шена, цунна Дела реза а хир вара, ял а хир яра цунна», бохуш мохь бетташ хезара шена. ТӀаккха цхьана къена воккха стага элира: «ЧӀогӀа хала хьал ду вайна тӀедеана. Дукха нах таро йоцуш бу кху махкахь. И ахча карийначунна ахь цу тӀера цхьа кӀеззиг совгӀатана хӀума елча дика дацара». Ибн Джарирас боху, оцу воккха стага и къамел дича, и ахча цунна карийна хила мегара аьлла дагадеара шена. Оцу ахча дайна волу стага элира: «ВаллахӀи, и карийначунна цу тӀера цхьа сом лур ма дац ша, и Делан кара дӀавелла ша». И аьлла дӀавахара и воккха стаг. Ибн Джарирас боху, оцу воккха стагана тӀаьхьа вахара ша, и шен хӀусаме чу вахча, аз айдина къамел деш хезара шена. Оцу воккха стага элира шен хӀусамнене: «ХӀай Лубаба», яъни цуьнан хӀусамненан цӀе ю и. «ХӀай Лубаба, ахча дайна волу стаг карийна шена. И ахча карадина волчунна цхьа а сом дала лууш а вац иза. Ша элира цуьнга и карийначунна цу тӀера жимма хӀума лахьара аьлла. Реза ца хилара и, Делан кара дӀаделла ша, элира цо и. И ахча цунна юха ца дерзича ца волу ша, ша Далла Ӏеса хиларна кхоьру ша». Лубабас элира: «ХӀай стаг, 50 шо хьалха дуьйна къоьлла юуш ду-кх вай. Йиъ йоӀ ю хьан, шиъ йиша ю хьан. Ша а ю, шен нана а ю, хьо а ву, вай исс адам ма ду. Цкъа а тхо дуззалц яа ма яина вац-кх хьо. Делах кхерахьа тхан хьокъехь. Оцу ахчанах йохк-эцар йола а яй, цхьа болх хьайна нисса а бай, тӀаккха дӀалун цунна и. Цхьаьнгара даьккхина декхар долуш санна, лела а дина, тӀаккха дӀалур ду ахь иза». Оцу воккхачу стага элира шен хӀусамнене: «Хьарам хӀума даа боху ахь шега, 86 шо шен кхаьччул тӀаьхьа. Хьарам хӀума ца дууш собаре хилла хӀокху хене ша ваьллачул тӀаьхьа, жоьжахатин цӀе шен кийра йилла боху ахь шега. Дела оьгӀазвахарна кхоьру ша, ша-м валарна гена ваций. ВаллахӀи, хӀай Лубаба, дуур ма дац ша и». Ибн Джарирас боху, оцу зудчо а, оцу стага а чӀогӀа цецваьккхира ша. ШолгӀачу дийнахь юха а мохь бетташ вара и ахча дайна стаг. 1000 динар ахча чохь долуш тӀоьрмаг байна шен, и карийначо хьалахьара шена, Делера ял хир яра цунна бохуш. Юха а оцу воккхачу стага элира: «И карийначунна цу тӀера 10 динар лахьара ахь, хӀара шо къаьсттина меца деана а дара». Ахча дайна волу оцу стага элира: «ВаллахӀи, лур ма дац ша, Делан кара дӀавелла ша и». Юха элира оцу воккхачу стага: «Цхьа динар мукъана лахьара ахь и ахча карийначунна, цунах газа а эцна, шен доьзал бузур бара цо». Ахча дайна волу стага элира: «Ах динар лур дац ша». ТӀаккха оцу воккхачу стага элира: «Хьавола шеца, шена карийна хьан ахча. ВаллахӀи, и ахча карийначу дуьйна паргӀат хилла ма вац ша». Ибн Джарирас боху, цу шинца ша а вахара. И воккха стаг волчу чоьхьа девлира шаьш, оцу воккхачу стага и ахча хьа а эцна, и дайначунна дӀаделира. Оцу стага и ахча хьа а эцна дийцара: «ЛадугӀа шега, хӀай воккха стаг. Шен да кхелхина, цо ша кхелхачу хенахь 3000 динар дитинера шена. 1000 Делан дуьхьа сагӀина дӀало аьллера цо шега. И 1000 динар а эцна, кху Макка веанера ша, къе Ӏаш мила ву хьаьжча цунна дӀадала. ВаллахӀи, хьоьлла а къе стаг кара ма ца ви шена и дӀадала. Хьаэца хӀара 1000 динар, Дала берт дойла хьуна кхунах, Дела реза а хила хьуна и хьайгахь лардарна». Иза а аьлла, оцу воккхачу стагана дӀаделира цо и ахча. Ибн Джарирас боху, и воккха стаг вилхара, тӀаккха ша а вилхара. Цул тӀаьхьа элира оцу воккхачу стага: «Дала къинхетам бойла хьан дех». Ибн Джарирас боху, и ахча оцу воккхачу стагана дитина, и дӀавахара. ТӀаккха ша араволучу хенахь оцу воккхачу стага саца а вина, охьахаа элира шега. Ша охьахиира. Цул тӀаьхьа мохь туьйхира оцу воккхачу стага шен доьзалга, хӀокху чу хьадуьйла аьлла. Уьш хьабаьхкира, Ибн Джарир ву хӀара дуьйцуш верг. Уьш хьабаьхкира, исс вара уьш, ша а цхьаьна 10 вара тхо. Цул тӀаьхьа оцу воккхачу стага шайн куьйгаш хьадахкийта аьлла, массарна а нийсса дийкъира и ахча. Яъни бӀеннаш дийкъира цо хӀоранна а. Ибн Джарирас боху, и ахча хьа ца эца гӀоьртира ша, делахь оцу воккхачу стага элира шега, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьуна, шун дагахь доцучу хенахь шайна цхьамма совгӀатана цхьаъ луш хилахь, аша егӀна а йоцуш, цунах юха ма кхетийла шу, хьаоьцийла аша и. Иштта цо аьлча, хьаийцара ша. ВаллахӀи, боху цо, цу ахчанах шина шарахь Ӏилма Ӏамира ша. Цул тӀаьхьа боху Ибн Джарирас, и воккха стаг вара, маьждиге а воьдий ша чу веача, шен коч шен тӀера хьа а йоккхий, шен доьзална ламаз дойтура цо. Яъни оццул къен стаг вара и. Дала хьал тодира оцу воккхачу стаге, цкъа а ца хиллачу кепара, Делан дуьхьа и хьарам долчух юхакхетта дела. Оцу воккхачу стагана карийна долу и ризкъ, и дуьнен чу а валале, Дала цунна дӀаяздина дара и. Дала зийра и мацаллица. Оцу мацаллина тӀехь, халонна тӀехь и собаре хилар, тӀаккха Дала цунна ша яздина долу и ризкъ цунна дӀакхачийра. Дала лардойла вай хьарам ризкъ даарах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.